narat Artana si narat, infati beni sa tabella est scritu Arzana e Artana. Depet essere comente abba 'ona, acqua bona, Artana. Inanta, inanta, ca nca fut dipendia de Elini, sa 'idda 'e Arzana, de unu elinesu chi nc'at fatu su coili in s'uia, ca in s'uia ddu iat una funtana unu tempus. Una bella piciocca in Elini nca ddu teniat e fut ammirada de totus e anca si narat Artana custa piciocca, unu pastore anca dd'at anca nde dd'at rapia, nde dd'at furà. Soi furandudindi, non ti facu mali, dd'at nau, est solu ca ti stimu. E issa s'est rassegnà e s'est abarrà cun custu. Un'omini si nca dd'iat bita andandi a funtana custa piciocca cun unu pipiu a pala e anca fut allatanduddu custu pipiu. Infati sa funtana 'e s'uia dd'ant figurau Dus petus, naraus, cumenti s'uia. Teniat unu cancellu mannu de linna nincuni e ddue tirant bestiamini, però nant ca ddue teniat unu coili nincuni, sa 'idda 'e Arzana ca fut inizià de candu ddue fut custu coili nincuni, chissai cant'annus at essi passau, quindi no. E sicchè Elini est mamma 'e Arzana e. Depiat essi una 'idda pitica, però chi poi andaus a ascurtai is istorieddas chi ddue funt inguni puru, nant ca ddue teniat unu centru mannu inguni, unu centru enorme nci andat a finiri a Santu Giuanni. O narant puru ca fut benniu de Santu Giuanni unu pastore in Olla po in beranu cumenti fut sempri cumenti fut sa trasumanza capito ed eccu est piazzau custa custa storia. S'uia ddue teniat custu contingente romanu e narant ca ddue fiat unu possidente romanu chi iat stabiliu sa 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 residenza e iat costruiu termas. S'abba anca fut caenti, anca faiant is bagnus nincunu in su 'angiu. Propriu asuta s'uia, in su 'angiu. E nincunu ddoi funt custus militaris e quindi ateras abitatzionis non nci nd'iat ancora, si non ndi funt 'ennius a innoi ca nci funt is militaris romanus e si funt s'intendiant protetus.